Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá hoitó mone hoór. Óito fare kúci lagibó, óito fare ferecani lagibó. Hon hotágan bóli hoilé, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, fottí zon zonor. Ze honó ekkán serak nifíbar agottú zole bicí. Tel fúrai zaibar agottún zole bicí. Tóile añárar koume zeddúr zulúm háiye, hái felaiyé, yiántu ze zulúm soillé, iín ze kiyamot foijjonto foórai nofaré de endilla. Yar baade 25 Ogostot soillé de iíno kiyamot foijjonto foórai nofaré de endilla zulúm. Añárattú ek sátta baade zulúm iín foórai zagói. Óine náki no? Ai. Tó 25 Ogostor mazé añára ki hondilla guzoijjí, rasta rasta. E foror decót aibólla, ekkán Indur decór mazé aibólla bóli dhake ractor de tolla, añára doriyar sore sore hañdilam. Hañdi baade Indur decór mazé zehón zai faijjí, laçi cúça loi toiyar ói giyói. Ezzone ezzone maribólla, ezzone ezzone haçibólla. Añáráre Mog ar de Bormaye miliyóre añáráre zulúm goijjé dé, yían foórai giyói. Sair dinor din foórai giyói diya. Añárar keén keén maa bóinain san cúijjoye no deké. Ebbe baáttu thiañra, yar baade abar uottú muá bañdí cú thiañra, yar baade yar bútottun zaiyóre zoli, yar bútottu zaiyóre abar gusólhana, uottú sáni diya. Endilla zagat accíl dé maiyafuain, endilla zagat accíl dé maa bóinain. Aziya Mokdumor Yuhúdi Nosárar átor mazé refor cíkar boinné. Ene sair dinor din zehón Indur decór mazé zehón zai faijjé, sair dinor din foórai giyói. Báiyoré báiye haçibólla, báiyoré báiye maribólla toiyar ói giyói. Ó báiyain, étolla hoóidde, ze honókkan tel fúraibar agottú zole bicí, serak nifíbar agottú zole bicí. Yíaiyó Mokdumottún, yiántun kúb zoillé, kiyá tel nifíbar thaim ódde tolla. Aziya ebbe cún cún one one gal maridde ennó. Allah zodi, Allaye ze mokolufore, ze insánore, ze Rohingyare sóiyi imandar zodi Rohingyar bútore zodi no tákito, añára zedún maincé niki gollot estemal ókkol gorír, Yuhúdi Nosára loi miliyóre koum hótom goríbolla, e Rohingyar bútore Allar bonda uggúa, ze honó uggúa ók, duwá ók, 10 ók, 100 ók, Rohingyar bútore endilla Kuran hádis mane de Allawola sóiyi imandar asé dé ítaralla bóli, aziya Rohingya koum eéngorí mari haçiyóre fúrai no fare. Ankorib thaimor mazé ziín niki Yuhúdi Nosára ókkol duniyaittú Arkanor zobinottún keliyar gorí hótom ói zaibói. Hótom ói zargói, zaibói yó. Étolla hoóidde ziín niki Mogor fuain ókkol asó, mor báiyain, Mogor fuain óileyó zehón insán zati, Rohingyar nam zehón asó, tuáñra loiyóre añára loi honó ducmona ducmoni nái. Tuáñra noóile Mogor fuain, añára noóile Musúlmanor fuain deri. Ó báiyain, Mogor fuain moille sita holat gañribóu de, jonaza sára. Musúlmanor fuain zodi duniyarittú zargói de zodi óile, cóhid ói zargói de zodi óile, tuáñra loi mukabela gorí, íba cóhid ói zaibói de. Hoborostánor mazé jonaza loiyóre dohón óibo de. Ekkán hotá mone rakíyo, ze zaré muhábbot goré, tar fúañti hácor goríbou. Ze zar loiyóre ba dustidari goré, ítar fúañti hácor goríbou. Aññí ekkán hotá fúnilam, Indiyar mazé né náki Pakistanor mazé, náki Bangladecót, hoó zani. Duwá bondú, uggúa Indur fua, uggúa Musolmanor fua. Ítara duwá fúañijja manúic, bicí bondú. Uggúa Indur fua, uggúa Musolmanor fua. Musolmanor fuawáyo ítare zane dile muhábbot goré. Musolmanor fuawáyo ítare zane dile muhábbot goré. Indur fuayo endilla gorí zane dile muhábbot goré. Tóile zibá niki Musolmanor fua, íba endilla Allar yadgiri goróiya, Allar ebadot guzar, mani zendilla óuk goi, zendilla íbattún dukkór thaim óuk goi, íba namaz somot házir ói zagói. Ei Indur fua bondú íbaye hoóde, "Dustó, eén dukkór thaimor mazé tui loi aññí endilla ferecani thaimot táki de dua, tui eéne toratori goríyore nuwás somot tíai zogói, Allar ebadot garar mazé tíai zogói." Hoóde, "Aññí tor fúañti táki, aññí toré muhábbot gorí, aññí toré muhábbot gorí, tui zani né, aññí tolla bóli cún cún, eéne cún cún bói tákiyore hoóde, añár hoóde no cíl fúñza, no bel fúñza, no fúl fúñza, no honókkan, añáttun honókkan no. Tóile añáre cóitane dúha diyóre, zani né, cún cún añáre goittó no de no, tui añár fúañti táki, ódode añáre félaiyóre tor ham tui gorí faror, aññí añár ham aññí gorí no farir." Te endilla hoiyóre beca beci ek din thaimor mazé, eén ekkán thaimor mazé Indur fua eén mosibotot fori giyé goi. Mosibotot zehón fori giyé goi, noóile mori zaibói, noóile honókkan óibo, endilla ói giyói. Tóile fúañijjaye bondúye fúinne, bondúye zehón fúinne, bondúye yíanottún íbar ekkán cónnar siyól hoiló né náki ekkán ator góñçi hoiló, yián besi félai, acókor ziníc besi félai, Indur fuar mosibotoré uddár gorí félaiye. Uite de hoói no fare, hóde, gene, ar din cánti manti óiyore zehón bondú bondú dol óiye, éçe dekédde acókor ziníc yían nái. Hóde ki dustó gene, tor giya yían hoçé? Hóde odin hóde tolla besi félai noni. Eé? Tui añálla besi félaiyós de? Tor acókor ziníc besi óre tui añáre entu uddár goijjós de? Hóde dustidari hóde íba Allar wassé gorá foré, abar báñgileyó Allar wassé gorá foré, Allar wassé báñga foré. Toi yíanolla bóli aññí, tui mone hoilé bezati ó. Hóde aññí toré endilla gorí muhábbot gorí giyí, zeén niki Allaye toré yó honó ekdin né ekdin ódode sóiyi kolma nosíb goríyore moot goríbolla, yíanolla bóli aññí Allar wassé tor loiyóre bondútai goijjí. Eén zehón hoiyé, íte hoódde, "Ó má," hoódde, "Ó bái, añár maa baf bái bondú zendilla óuk goi, aññí ítarattú ebbar zaiyóre fusár loi saiyúm, fusár loi sai, aññí tóile hali aloti e kolma foriyóre iman aní, aññí tor fúañti tui zendilla gorós, endilla endilla goríyore aññí Allar ebadotgar boni zaiyum bi." Macállah, ki cúndoijja hotá. Toi Allah sailé Allaye bondútai endilla goittó hoiyé dé. Bondútai goró Allar wassé, báñgo yó Allar wassé. Uggúa yuhúdir fua loiyóre bondútai gorí, hodin ahalak deki, torika dekíyore, Yuhudir fua Musolmanor fúañti, Musolmanor fuar fúañti iman aní ebadot guzar boni giyé goi. Toi yá yó mesal. Añára Ruáingar kessú adá mastor, adá moloi, mani miziri, no ikká yó no, no ikká yó no. Endilla hodún manúic, endilla hodún manúic aziya social media ma bout fúnir, endilla maincé Mogore baf dhaker. Ar Mogore zerfain ókkol dibolla toiyar ói giyói. Mogore boinain dibolla toiyar ói giyói. Iín to bondú tai zodi nizor iman zodi añsi zagói fán endilla bondú tai goillé, Allaye ítare uitar fúañti hácor no goríbo né? Goríbo. Allaye hámaka Yuhudir fuar fúañti uitarare hácor goríbo. Zodi bondú tai zodi e niyote goillé, no, aññí bondú tai gorí de, ítare zane male, zeén niki Allaye ítare yó añár fúañti iman aní, iman kobul goríyore, ebadotgar boni, Allar ham goríyore morok. Moribólla, aññí endilla bóli, aññí ítare bondú tai gorí de. Zodi e niyote goillé, uitare tuáñr fúañti hácor goríbo. Toi yá yó báiyain, añára kessú kessú hoilam de adá mastor, adá moloi, adá háfes. No cúndor gorí torika no zane, no háram no sine, no halal no sine. Endilla hodún insán ókkole tu mu nai. Añárar commandership, bomuji, eén hoódde iín bicí begairotor fuainde hoibó de. Tuáñrar nam kiyólla endilla social mediat egana uiccí maa bafe bái bondú ókkole kiyólla diya forer? Moloi, mastor, háfes diya no forer. Tuáñrar nam jahel doiyos dile fúrai giyói. Toi yíanolla bóli aññí yián hoiyúm, tuáñrare aññí ziíne niki Mogore baf dhakor, Mogore zerfain dibolla sór, Mogore boinain dibolla sór, ítarare e hotágan hoitó saidde mul hotá. Ar tuáñrar Mog Arkanor zobinor hókdar né náki hókdar noó? Aññí tuáñrattú yián fusá loir. Zodi Arkanor zobinor zodi hókdar óile hók faibó né? Maa bafottú zodi tinnúa táile fuain, sairgúa táile, 10úa táile, fuain fuain hók fa. Toi zodi Mogó zodi Arkanor zobinor mazé zodi hókdar óile, Mogor ekkán tammain táa foribó né duniyair muúntu? Mogor nai diya honó ekkán ki? Mogor ekkán honó ekkán Arkanor zobinor ekkán hókdaror nicán uddá nai. Toi tuáñra zani baade Mogore zerfain dibálla toiyar, Mogore boin dibálla toiyar, Mogore beçi ain uddá dibálla toiyar ódde, ítarattún yián ekkán monot asé né? Ruáingattún, Ruáingaye fura hók Arkanor zobinor. Éçe honó Mog, honó Murung, honó Kecang, honó Ciyang, honó Indu, honó Borgua, iín uddúa honó hókdar noó. Arkanor zobinor hókdar Ruáinga Musolman. Ziín niki Yuhúdi Nosárar fuain asé de iín noó. Uín giyói, ziín niki Mog kafer ókkol Arkanor zobinor mazé óuk-cóuk goijjíl, yiántu loi félaiyé gáñthi, yiántu loi félaiyé théram, yiántu loi félaiyé endilla, iín uggúa dherama goijjíl de. Toi dherama iín Ruáinga koumor loiyóre dherama no háçe. Ruáinga koume ene hát diyóre engori sai táke niya sáta. Baade bafi sinti, ó nicát boicce bangori, baade dóri, ó yián endilla, yián endilla. Mari diye mottor, ítara 70 bosór naicíl de, iín hótom. Ruáingar ekkáne. Toi Ruáinga mirasdar né náki tuáñrar maa bafín Mirasdar. Tuáñrattú yián kiyal gorá foredde. Yá tuáñrar thái Saudi Arob asé de ítararó Saudi Arobor thái nái. Malaysia asé de ítararó Malaysia asé de ítarar thái nái. Amerikanot asé de ítarar ín Amerikanor mazé thái nái. Oinno oinno decót asé de ínoró ó zai eçe thái nái. Kiyá? No eçe thái no faribá. No eçe thái no faribá, no Arkanor zobinot zai no faribá. Arkanor zobinot gile tuáñrare Ruáinggaye ador goríbou. Oçé tákile éçe tuáñra dur dur sai zañça zuta lati háiba. No né ki báiyain? Toóu tuáñrattú ekkán ham goitté beci asanor sáte ham gorí faro de éçe bútore. No tuáñra, ehón tuáñrar thaim fúrai giyói. Ziíne niki Mog baba hoóila, ítarar thaim fúrai giyói. Tuáñrar zehón, guijja zehón lori giyé goi, tuáñrar guijja zehón dhor dhorar, fata iñça iñça zehón ói giyói gasór, tuáñra beggúnor muk iñça ói zaiboi. Itarar fata iñça óiye de, gasór fata iñça óiye de, tuáñrar ki iñça óibo? Muk iñça ói zaiboi. Kessú háileyó náhaban ói zaiboi. Toi étalla hoóidde báiyain, beci úñciyar, honókkan ham goitté bafe sindi goríyo. Honó mikká zaite fúañijja sára nozaiyó. Ham goríbar agottú báfiyo, ham gorí baade nobáfiyo. Hotá buzí faijjó né báiyain? Acá gorí buzí faijjó eddur óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol.